sw tu. Ta tu zip tu zip ni ngam kan khwang ni thei thow zau dap ta mei twmei tu. Ai ni tei mak la ni thei tat ni thei na bam bam ni thei. Nzian la kan khwang tu khang guang. Nang ngai rui na mei kum guay na RCFC Rongmei Christian Fellowship Chennai khou kahow rui nin taw nang KCFC khou kum le guangmei guangmei lau the thak kan guay khou representatives mi nai rui na nuh lou guay the. Taanv phung na bam aniu khang gay khang si khang cham raeng lou na asei phak guang guang lou ni hei mi niw paan khou rui na ding e. Nangniw rui na sangkhwam lou pi paan khou rui na ding e twmei. Nsuan hakmei, huak hakmei tuang na bam sini khang. Ningtow bam hakmei tuang memento. Chennai kandih khou, Ruangmei nunc khou, ravkai phungc guangloumei hei, apou ni kazauh tuang di hoi, twna, towna, nunc rui sini ningtow na sa bam kandiu khang. Mi tuang frame, memento frame na hei, tiilaalou kandiu khang, ai rui na kau ta pui the, zianlou na mathang mathang guang kandiu khang, zian mei tuang the. Rey tap tapmei khou, pou kazanc swna sa khang ni the, pou Ningsuilung Riakmei, advisor, mei tuang talou khou. Hei tuang frame hei, hei tuang sa tuang the. English rui na hylou tuang the. Thank you. This testimonial of sincere appreciation is presented to Mr. Ningsuilung Riakmei in honor of his distinguished and visionary service to the Lord. We deeply value his invaluable contributions as a co-pioneer and advisor in the establishment of Rongmei Christian Fellowship Chennai, RCFC, and Khrista Zunbay Fellowship Chennai, KCFC. Your labor is not in vain in the Lord. Reymei Corinthian 15 tuang, reymei kasa. Nang rui na Poubauhmei khang taloumei bam guayna tei, nsa karey na tau tat ni tuang bam mak khe. May God bless you to continue His work in kingdom building. Khrista Zunbay Fellowship Chennai, KCFC, 2023-2025. Mei guay ba guay bam mak la mei la. Sei lam twmei kan, sei la twmei kan. Katang rui na Doctor Asin K Panmei, advisor, sei hei. Aram chen dai rui na guangmei nai sa, Doctor Asin kakai hei. Oh, okay ni. Kalon ni sa. Pa pa tu kai kai. Kuan tu thei, kuan lui mei kaguay rui. Ningtow lam ta ni ha, ilou ni ha. Memento the. Katang khou ravgay lung kuan tatmei, treasurers. Kasui, swgay lana tu the. Oh. Khou bai, tat khou guang the, ba, dai mai tilou, katang khou. Kasui lam ni. Aniu pu khou rui sai, ni samkhin riang tu e. Hero sw ni bam ni mai e, kai ni bam ni. Katang khou, Zianthay lung guanmei, media church, tu ni bam la la, tu e, bam la. Ani kabam kathui, kaganv kathui, zuan, tu tau bam e. Ra, lung tau da na, hei bam e, hei ni, hei guay na, seva sw bam e. Kuan tu the. Katang khou, Kaniam Kai, Rongmei, KAT Media Church, mei kasa, mei kaganv, kaganv, nai, mei kaganv, mei guang bam, kanau, Kaniam Kai, Rongmei, katang khou, Puzin Bonmei, Outreach in Church, Outreach Mission tuang Church, mei. Kan tu e, Puzin Bonmei. Sia ta tu, sai ta tu, ai, soi ma. Kum kani tei tang khou, Brother Pou Rey Panmei, Executive Member, idea, idea, sa la ti tu te, ti kamei sai, sa Observation gay, kaphian kazat lou bammei the, kata khou rui na bam mak khe. Bam mei Zingbou, bam tang khou kata sei bam gaengmei. Kata sei bam gaengmei. Aniu rui na zauc khou kapumc kiam khou bam kan di de. Kating taw gut khang de ya, tan rui thaumei. Sumei na thau, thau ni thau ni sa ni na de twmei the. Ravguangc sa rui tu sw piu twmei e. Kata sei rui lau de twmei the. Pik na sw mak dun lei ba champra ni twmei the, hei thay lou o. Meeting tin duan kai pi ganv khou. Mei ni ni mak mak hei. Sumei ta thau Ravguangc ni na sa ni de twmei the. Tan rui kakang khou kata gay thut tu mei. Kamei ni zaeng, zaeng, ai ti la, gay gay ni pat, kabuak lou, kakhwan lu gaymei na tha mak ge, kabam na kabuak lou, ai ti la gaymei pat na nai e. RCCM nunc ta, kaipu alam khou na RCCM nunc rui ni, aniu khwan ni na de, suai ni thei, twmei na, officially, aniu swmei. Hei, zaeng, zaeng, ai salam khou, piu khou, kaniw tuang idea ni sa, aniu nai, kaniw tuang, kaniw tuang ni, pat lou tuang e, katang khou, tau khou, twna nang biak tuang the, ena thanmei, tamei, executive member, kapang bi ni na, bu kai tu kazan tu mei ni thok twna, kai na, kalum na, thak na, na, swloumei the, thanmei, la, la, na, na, ni sa. Thanmei ta thay. Ku tei hui twna, executive member na zaeng huay, zaeng huay guangmei e. Ti kamei tang tin lam twpui zaeng rui na. Ngam ti kan thei ti khou, background work khou, kan contribution nai na bammei the. Katang khou, Women Society tuang, biak tu rui na Rosa Gonmei. Mei hei ni, kai mei ku mei, mei ku mei, thai bam mei ti, mei zauc ngam tu se, ring ngam tu the. Ban ku mei tuang, ban ku kai bam mei the. Ban ku sak the, katang khou, TR Gaychamliu, executive member, mei tu sa tha ma na thei, pa pa na na, mei tu ru zang ru na. Chennai khou rak kai nai pat rap rui na. Tu sui zang sui khou ni kapan tang thei twmei ta hei mung lou riu. Katang khou, Zarilu Gonmei, executive member, hei hei ni aniu rak kai khou kapan dai, pri, kadan, kadan khou kage ni nai mei khou. Lou mei, thai biak, kaman bukmei la khou, kamei rui hei. Aniu kaman bukmei la khou. Kamei ta kaman bukmei la. Kan tuan, ui biak rui na, tang khou. Luzai Gangmei, executive member, tang tin bam.